Hello, sopi u le nao, sim le mal, sah le langa um kajat kanam mipite ho jouse nabonchauvin kajana sangpen kahin pen ahi. Tulai thu le la kija ho hi lungmonna khatcha mong mong hi aumpon, kipa ding iti jongle ahithei pon. Tunaicha in isopinu u vangset umtah in adongmapa Meitei in hikha in, hitichun ahin that kit in, ahin satlih kit in, kagel in ahile, kalai jong anan, kathang jong atom in, tuchan geiya hi ikhahdoh lou vang hi lungdon aum mong mong jengin, iba kilo ding ham, asoh chu asoh hitan, maban joh chihna neitau hite. Thalgin athip mana, thu le la hi anop ahipon, hijeh chun, nungah hinlang, gollhang hijongle chun, jat dang, nam dang, kati chu, isopi, ikinaipi toh chun, kingai uvin akhoh poi, kidei uvin akhoh poi, kicheng uvin akhoh poi. Amavang galmi toh hin vang kidei hi ngah uvin lang. Chutah jongle, ihou kibahpi lou toh jong hithei le vang, kikangse lou chun deisah aumin, ajeh chu boina nahin toh ji teng uva ahile, naboipi diu chu koima dang ahipon, najat nanam mipite mama, KSO hihen lang hoilai lai hijongle aboi ding chu amaho mama hung hiji thotho ahin. Hijeh chun thu athip mana, lunggel hi, peace thetna um ding tina ahipon, naumna uva chu lunggim in um um jing uvin katina ahipoi. Hoilai muna um jongle chun, gampam a um inlang, ahilouva le hoilai gam a um inlang, country dang a jong um inlang, ahilouva ahile, igamsung uva um jongle chun, najat hina, Kuki hina chu mang dihlou ahin, hijeh chun, gal le tol nei lai ihiuvin, imi isa isopi u inao mi phetpi hi ivetna ahile, thina manna toh in, firing a toh jong aumin, chutah jong deilou bol a min abol a, atha jong aumin, akirep jong aumin, chutah jongle, min sachan a achan jong aumin, isopi ho ivetna ahile, video footage ho ivetna ahile, imu uvin, chutah jong lima jong akimun, David Theng ho jong alol akitanin, chutah jongle isopiu, Phaileng mol langa um, Marcos teni, Sasat teni, amani chu igel a ahile, khat jong chu min sachan a achan ahin, amani bou jong ahipon, adang dang jong hi min deilou bol a abol ahin, hitobang dinmuna idin laitah uva jong jat dang nam dang toh jong ikingai thei lai u hi lungdon aumin, maban joh a chihna nei u hitin, ijakai hi chihna nei u hitin, my life, my rule, hichu chu iti diu ahipon, ihinkho chu ithu thu chu ahinai, hinla akalval behsehna thil ichonval teng ahile, inampiu natna khat jong ahin, tu dinmun a hi social media ivetna ahile, mi nuisat ichang uvin, min tot le dai in ibol kit uvin, hitobang ho hi maban a umsah tapou hite. Hijeh chun, galdou jong hi ahahsan, jat dang nam dang toh kicheng hi atam phat hin. Akicheng jouse koimo ahipon, amavang igalmi ho toh vang hithei le vang kikangse uvin, achesa phat chu chesa ahitan, maban joh ahin, chingthei tah in um hitiuvin, tu dinmun a hi ikhahdoh lou uva ahile, chuti sanga igenthei nalai diu ahin. Gampam a um mana iloi ipai Meitei ho toh ikivop le uva, ahilouva ahile party ho jong inei khom uva, hiti ho pouva ihinkho iman thei uva, ahilouva ahile in muna um ho jong, ahilouva naloi napai Meitei ihi mana, kihoupi kitna, tot tobang, tah tobang na best friend hi chu kahe nauve. Iloi le pai kipai theilou, hinla thil hi gap umsah ngaiyin ahi. Hijeh chun gal nei hiuvin, isopiu inao min abol ho chu ipohnat lou ham, tu dinmun hi, tuchan geiya ikhah lou hi, hijeh chun maban a hin, jat le nam mipite ho lungset tah in chingthei u hite. Ichih theilou uva ahile tu dinmun hin ijet ivei jong hi mi lunggel ahoipon tulai hi. Hijeh chun, lhangphong in jong hi kisei nompon, jat dang nam dang toh kicheng hi itam jeh jeh u hin, galbol ha e katina pa chu thil khat ibol gotna ahile asopiu nanao nahetsah kha um ahile report hi che chat chat jing, thil khat um a lai a thil khat iche jongle thil hi report um chat chat jing ahin. Hijeh chun aphapen chu igalmi toh kingai kichen hiche vang hi bol tapou hite. Hoilai muna um jongle chun nahina manglou ahin. Hijeh chun maban joh ahin nampi a dingin, nampi damna ding boldoh tau hite. Nampi natna vang, nampi min anuisatna mi vang hi tapou hite. Keiho jong hi chol le nanga duty a um jing kahi uvin, Gal athip tai ti mana, thalgin athip tai ti mana, duty bol hi kangah diu ahipoi. Kangah khah uva ahile igam u huhdoh ding, chan ding, hicho jong hi tua kaumna ho jong hi kilodoh man, kilodoh lai ahin, mabana hi ichih theilou ngeingei uva ahi a, ahile, hiche sanga gentheina hahsatna ito diu, min sachan a jong in chan kit nalai diu, deilou bol a hing lai changa jong min in vui kit thei nalai u ahin, nalai u nalou ham isopi ho kibolna ho, gel uvin min akiu changa jong min akai a, ahilouva min sachan a galmin chan a, amavang tua jong Meitei te toh, lungnom sel a kihou thei nalai galmi toh, ahilouva le kipah tah a lhakhom thei lai gamdang a, gampam a um man a. Hijeh chun hiche gelkhel hih uvin. Kasei hi, inampiu damna ding ahi. Injua kasei bang, boina nato ni teng ahile, nam mipin naboipi thotho ding ahin. Hahsatna gentheina ijat in tuh jongle chun, nam mipi nami nasa ding ahin. Najat pasal, nanam mi pasal chu ijat in mimo jongle, nahil them thei, naboina nato khah uva ahile, custom dungjuiya, ahilouva ahile, eiho le eiho kikah chu thil dan phatecha kitang a hithei ahin. Jat dang nam dang toh thil hung hi teng ahile, ache hoilou hi thil tampi um ji ahin. Hijeh chun mabana chingthei tau hite. Nam mipi te ho, inu ipa te hovin ivaikon doh teng uva ahile itaopi nau geldoh u hitin. Pathen henga ilhandoh uvin nu le pa te hon ivaikon uva dam le bitna i um uva toh itohna mun ho uva phatecha i um thei diuva. Keiho duty bol ho jong vaikon doh ding teng le kei kanu le kapan jong itaopi ji ahin. Hijeh chun ivailhun teng uva ahile ilungdam sau ahung vailhung ji hi inu ipa te ho dinga lainat le puhnat umlou ham. Tu akah koma hile overdose a hung thi a, hung kipodoh jong um in, akah koma hile dei umlou tah a, adongma pa ham khat ahin tha jong aum kit jin, akah koma hile eiho kikah a kiboina neo neo ahung um ji te ho hi. Hiche tobang ho hi lungset tah in mabana umsah tapou hitin, inu ipan Pathen henga ilhandoh uva, Pathen henga itaopi uva, Pathen songpuma nu ipa in itaopi uva, ivaikon doh bang uvin, kipah tah in hung vailhung go u hitin, nu le pa kipasah hitin, nu le pa lungnatna, nam mipi lungnatna vang hitapou te. Dammo veiset jeh a thi chu achom ahitai. Amavang, idongma pa u, nadongma pa ham ahilouva le, najipa ham, jat dang nam dang khat in, nahin tha ji teng uva ahile, nasopi na, najat nanam mi khat dinga chu panpi lou ding la, ijat inam mi khat hi panpi ding la, thangtom um, lunghan jong um. Hijeh chun, tunaicha thilsoh chu amasapen ahipon, tampi hi phetpi soh ahitan, maban joh chingthei u hite, hoilai muna um jongleu chun, ijat inam a dinga panla ihiuvin. Thil khat nabol hoi le najat nanam min pha ahin, hijeh chun jat le nam min phatna ding um u hite. Hijeh chun, gampam a na um u chu kiphaosahna ding um hih uvin, gampam a um jouse kagotna ahipon, kaseina ahipon. In langa um ho jong kitup dih pouve. In langa um chu igam uva um ahin, mun danga um chu mi dinga kihilna thei khat nahung hi khah uva ahile, Kukite chu imin phat diu. Kihilna theilou khat thil khat nahin bol khah uva, minsetna thei khat nahin bol khah uva ahile, Kukite imin set diu. Igaldo jong ichan ham khat na pressure hung hat ding, hoilou ding ahin. Hijeh chun tua itup u hi gamtum ahin, idel lai tah u hi. Hijeh chun maban joh ahin phatecha in tong u hitin, del u hitin. Gampam a um kiti chu themjil ahilouva ahile company a natong ahilouva ahile jat chom chom a natong cheh ihiuvin. Mi jouse khat phatmo jeh a chu mi jouse hi got ding tina ahipon. Mi jouse hi aphamo ahipoi, khat le ni kitup ji lou jeh uva hi muntin gamtin hi ahin cho boi ji a, ihung boi khah jiu ahin. Gampam a um hen lang ahilouva in lum lam ahilouva igamsung uva um ho hijongle, lolhinna ho, themjilna lampanga sports lang hihen lang, lekha lam hihen lang, ijakai hijongle, lolhinna in nei teng ahile, gamgi nga kahi vanga, kakipapi jing, kakithang-atpi mama jingin. Nangho jal a min inam u jana apeh thei ahin. Hijeh chun mabana jong themjilna lam hoilai um jongleu chun, lekha sim hon jong ha simin sim uvin lang, company a natong ho jong phaten tong uvin lang. Chutah jongle, hoilai la ipi pi natong hijongleu chun, ahilouva ahile gampam ti chu country outside India sunga natong ho hihen lang aum ho hijongle, nabonchauva hi kakithang-atpi cheh u hin, najat nanam mipite ho hin. Chutah jongle in lum a um ho jong, khosung, khopi sung ho a hin, ahithei chan in boina sem pou hitin. Tunaicha in jong deium lou tah in, Molcham, Lamka Molcham a ipi ti sei ding ham, volleyball tournament a thalgin ho bang chu igel a hile, ijat inam mipi masanga thal kap ma, ijat inam mipi lungling lausah dinga thal choi ihi pouvin, ijat inam imipi te ho lungmonsah ding joh le kipasah dinga um ihiuvin, hijeh chun mabana hin gam le go huhna in nampi a ding hapan in pang jou hitin, thase pou hite, kum ni kum thum ham khat bou che pan nalai hin, gam tum del hon kum ijat del uvam hiche gel u hitiuvin, ijakai hi ichim bei uvin eiho hi khatvei sat in isa pei pei jiuvin, hiche hilou ding ahi, ingah hat diu, angah hat in gal ajouve. Hijeh chun ngah hat utin, ilamkai ho jong tosot ji them u hitiuvin, hoilai lai gam hen lang, hoilai lai state hijong na um nauva, KSO na CSO hijongle nabonchauvin kajana sangpen kape in, tuni chan geiya nangho in hiti hoi nam mipi ho nan tilkhou uva, sum le pai ho itukhom diu hiti hi nan ti ji teng uva, chutah jongle, igamsung u tua ichenna ho, igamsung ho uva jong CSO ho pan ilah khom cheh jeh uva hi nampi galdou jong hi nom chom ahin, hijeh chun mabana hin pan lakhom u hitiuvin, tu chunga thilsoh chu maban joh chihna nei u hitiuvin, tu chung gal a thil ito ho jong hi maban joh chihna nei u hitiuvin, isopi u inao sachan a kichan ho geldoh u hitin, min thingchan a jong achan tabang jong chong chu geldoh u hitiuve. Hijeh chun mabana lampi saotah jot ding inei nalai uve, Kukite hin. Hijeh chun mi noise le mi nuisat hitapou hite, mi ja joh hitau hite. Koima ikinoisesah theilou diu ahi. Ikinoisesah khah uva ahile, hichu aboina pipen hung hi ding, mi joh kijasah u hite, ti chu achaina pena kahin sei ahi e, kakipah e.